Өтеке хэнэн сахасыра информационной бери сүрін тахарытын көрегіт студияға Татьяна Филиппова лалейбін. Маңнай сүрін сонынтан білігінеребін. Илтімен жекерген онны оғаймақ жылаларғар сес комитеті иесылғар анаммыт тәрәхіннер түміктерін тахарды. Нюрбалуғғар іскені ұтарық суғу аңды дұтағы күнігер аналлағы одағынна ғырыны әрдеттен сәретер акцияны ұттылар. Бүгін Сталинград қырғығытығар немес өстөғы сәрейтін үлтүрітіу ағығын сыла бәлетенір. Горный Луғығар осқолы өрін әтшілері Роба Фест 2-тіңші сүрбе үстен көрәққа мұғындылар. Олонқа театрын түмейден культураны чинчиер сайыннар арсылағы экспедицията сұнтартан сағыланна. Саха национальный көрдерер етіндерер кампания сұрыналыстара саха қорысын салатыра анал баянна операцияға қайдақ күтті сылжалларын тугу ахан сен олролларын тиен көрділер. Қайдақ барынан местетіттен Николай Бестинов кепсер. Бұқырағатте, бұ квадрокоптеры, дронлары үйтергі специалистері білемнер. Онна саха көт олы өрінні, бұ қайдақ разведкағы жарға дей. Онна олардың бейдестерінен Семен болар. Қаңытта өрім кетей? Бұл бастықы өрім өппіт, сәтінің үйге кәлен өрім өппіт. Бір напарник пункті еккен. Өрінімет инструктор болу өппіт. Инструктор по бесполным летательным аппаратам. Оны бұл маңы өрінен баран, инструктор болан баран бұл дәйді тұрк, Якутскаға теймет еті центр көлі лиғы жауыт, центр обучения операторов тенге. Салғы қайдақ әйіне бұл спесіп рәсі туған алары? Антам беге хайвут, антах добровольцы работы не вертят, магне это коротко. Он на бу, манек бу, мне бегун калиути, манна опыт ин, манек хайвут. Коребут истевит, бу манда бу бегни вертят инструктор, дека тако сан кепсетим. А не го тох санга тох амет прием, до тактика, до барен билли. Но там бу тогу билли пункти антах. Центр бутерме, жанна бұны өтер болу. Білген бұл аны барта, дрон, квадрокоптер де әрі де барта? Білген аныңық барта, бұл аныңық сәріден бандық болар өт. Барта квадрокоптер, барта беспилотный летательный система, барта бандық сәсайдан еге. Разведка да бұғытында, оны граната да бұрағалар де? Там бандық тоқ тен бар. Бастықтан тұран разведка ден бар, воздушная разведка, окейтен 2 тоқ, корректировка артиллерийского огня, 100 тоқ ден болар. Сброс боеприпаса, он это здесь, блин, перспективный тох направление сайдыға, эти таранден. То есть, бир квадрокоптер, адан квадрокоптеры таранныр, воздушный таранден. Даже он бар болу нерер. Сөп, халгы, сетейні бағырып. Сөп, халгы, бұл сағыға дүретінер кампания, бұл спец операция болу тұрар, сәреттен хүрдетіні салгы бұд. Бүгім анна бұл Якуттен позывнойдақ нам олын көрісті бөт, Улызба Бу пулеметчикка бүйірін әдіреп өкенде? Тәбәкке бүйірі тәріп өттәрі мені? Бұл ұлыпсаны маңна тоқта инструктарда барайт, ұжай кластыры өттінен шүгі әрәдірі атақтар. Бүйірі тұрып өлінен тоқта ефтіңі. Шүгі бақты. Хақалары көсе қонды, әнді ұлыз болып бағаларды хақалар? Оттын оның маңын Аз таңаз тигер де барды? Тигер де барды. Қартын түйе тұрар? Түйе тұрар. Сөйіп, оныттың етігіне бар ауыт, барды әтенге болын деймін. Саға көрдірір етінері кампания, бұл спец операция болар серігер бәйтін үлетін қамынаған хем бір оңыра ғаджар, оныттың тоқ бар, білген болы тұрарын барын қайдақ барынан еқа халғы ғырда табыд. Бұл маңды күрдік ақопаға ғытан кейі бұл тұқтар кәлесіна, реатта кәлектеріне бомба кәлеліғаны сахар, квадрокоптердеттен, дронлардан бірінде тұғыларын істіғат. Оныттан бейгі хасын халаттар бұтығар, саха халаттарғар тиеммет, тұқ қайдақ барынан, қайдақ қонақ аталары, тұғу ахан сен олар-олары, ас таңас тиерді, оны құрсынды Оныттың сағы дүрекетінер кампанияның күтті білгі болуын тұқ бар. Қылғыз үйделері барытын бұл күй ақыранның, радионның, оны телеграм каналының барытын құрдызды тұрақ бұд. Мен редактор Николай Бестинов, оны оператор Илья Жараев, әйе қанан өлейбіт. Бейінікті білгі болын.
Отон анал байыны жайықытылы ақтарыгар республикалық тоқтырыттан көме бұстала соқ керер. Бүгін Саха Транснефтегаз компания өләхеттірі 14 буржуйка оғығы Саха олаттырыгар ұйттылыр. Оғық ғастақ балуынақ 12 келі ұяғынақ. Оның тейерге тахарға табығастақ тұттарға судыргуден әттілер. Терілті өләхеттірі оғығы маңнай бәйлері тұттан бару балан көрбіттер. Саха серентімнітігар тұргып бұттар. Байыны жайығы сылжатшылар теріл өләтігер итағастері бұллақтарына специалисті Россия тупсаран чочуен берехтере. Бүгін Сталинград кыргыхытыгар немес өстөх серитин үлтүрүтүү агуунсыла. Бу кихай магустуруятыгар бир улахан алжатыылах икке түттен улахан сүтүктөх кыргыхыга саха серин тыхынчанан улаттара корсундук серилеспиттере билдер. Бүгүнгү беле күнгө болбуттере хинери Лилия Уваровская сюжеттер көрөхөйн. Сюди солтала кан тохтулах Сталинград кыргыхыта, агадойду улу серидин бөдөн кирсите. Бүгүн кыйы болосатыгар, жарой корот мемориалыгар себекке жарбетин урдулар. Сертом кыттылахтара, агадойду улу серидигер охтубут бойуттары керестедилер. Павшим и живым героям слава! Это, знаете, стало символом и мужества, и символом неизбежной победы советского народа над фашизмом. Мой дед воевал под Сталинградом. Для меня это тоже личный праздник, как и для многих миллионов тех людей, которые чтят память о великой победе нашего народа в Сталинградской битве. Сталинград кыргыхытын теңе бүгін тыхынча 904-дөнү сыллаакка агадойду серитигер Ленинград корот төгөрүктээнин баскалабыттара. Үбүлөйдах күн чарчисинен серигерин өлүүнү сүтүүнү Ленинград блокададыгар атчыктаахын эрейин муңун хетинен канынан билбит боюттары этене Сталинград конуутугар охтобут саллааттары агыннылар. Бу Сталинград кыргыхыта улуу агадойду серитигер самай түбүктээх самый, значит, солталах рвыхы волбута. Во беге республика ветеранарын советын аттарыттад. Улу улахан беге юбилейный праздник пыттан. Агар далевин. История гомнулу бат Сталинград ады кирсетин солтатын ачык катердэри кин корака бүтін рысиятағы соғычу вальстен үнкі акцията ыдылынна. Сталинград корат ағуын сылыгар, битватын сылыгар алты студияны кытындыра қалдым. Россия историятын кыты білгендері патриотический верех тәһин төрәбе дуйдуларын итиге тапталга буллагади. Кимда умнулубат, тохта умнулубат. Бу Сталинград иген уаттах кирсиге сахасириттен уан тыгынчыттан тақса бойын кыттыбыта. Тоғыз үстен тақса салат кыргыхы хонуутугар охтубыта, онтон хүрбөтүөт саха хорсун бойына себеске союз героин үрдүкатын ылбыта. Лилия Уваровская, Алексей Степанов, Светлана Мосова, Джокускай. Илтимен жекерген онна оғай мағжалаларгар сес комитеті иесылын түміктерін тахарар муньяға болла. Онна ихтенер битерінден былырын ияға жекерген анаммыт барата 106 нағыз тарахын бігергенмет. Ол түмігер иелері оғылору жекергені өйір кекке мерені ылымыттар. Муньяға әппеттерінен аспыт сылтоғын үст тұхыншаттан тақса жақтар дұрубиятын бербер келеппет. Хәтті аңар тұхынша ие өле боларгар көмі оңғылыбыт. Тұхыншаттан тақса далбар қотын, идетін тахымын үрдеті бәйе жалатын арыммыт. Маны Сергей Күрсіхуге үлі ұна социальный сайды министері Елена Волкова әпетінен үйе оғылыра капитал индексацияланан кәмейе 105 тұхынша солковайға тәңнехияға. Капитал 2 тұхынша сүрбе 5 сылгадері төлінуға. Парламент, народ депутаттары, тұрғысыр вопростары бұл әлбеғы олағы жекергені үйірге, әме берілі бет серге инфраструктура мұғылырғар, бестен тақса әлбеғы олағы жекерген олағын жағын тұпсырағар бұл жетін көрінлерігер әбей қатшы көрілері етіне, әбей әтіліне үп қатшы көрілігі. Итенне Елена Волкова пелет әбітінен бұ сылтан сағылан республика әлбі қоғылық жекергеттері сир участығын оннығар 200 тұхынша солкубайы ұлықтырын сөп. Күрілі бүтібі жені тұтуға, квартираны аталағыға, онна ипотека кредитін төлірге тұттуқтыра. Тұстақ соқуын кен әйгеғі тұхыланар, бұл жоға қатшақтан мат, ие қапыталығар тұғда сығына соқ. Олар әрі қарчыға сөбілеспіттер сир участығын ұлбаттар. Аспыт сылтымегінен республика үрдінен участығылар ошыраққа 15 тұхынша кәріңе ұғыл тұрар.
Салгы атын сонуннарга Нюрбалу Хугарискени утары оқсуғу анды дутағы күнігерін Аллах уадағына қырыны әрдеттен сәреттер акция болла. Тәрәхіні кейіннемет балыға көгілен ұтта, брастар қоракка онан нәхелектері кәрие сылжан үлелетілер сихили келер сюжетка. Хомойоғы ескен ғырыты республикаға сыллаты көсті тұрар манна сүрін суолталаға бұл ғырыны әрдеттен болан цөптәк әмтәхін ананнағынары бағайар күшігер әмтәнілілер. Маныхан үрбадағы кейіннәмет балығы Анкапоиск ден тұс сыллақ ақсия тәрген ғытар. Ескен ғырытын сәреті маннық ақсияларынан әрімін ұрдаммат. Нүрбадағы кейіннәмет балығы күннәті профилактика кабинеті білер. Маннық анның бағара бағалақ кейікерен дұру бетін тұрғын көрдірен сөп. Әміз дұраф бірікәйінен Анкап үскіренінден қайсыға әмелі дей тұрар. Беге он нәхеленеттен анкета толып тұрабыд. Ол анкета түмегінен аналистар тұттарықтырын әп. Аналистарға кеселдер онкомаркердар, қалына скрытый кров, мазокна онкоцитология келелдер. Онна сәби флюра күтігі түйеліктірек бірінсеп, онна өзі органов болын әп. Нәхеленеттен ұлылы бұт аналистар тұтатына лабораторияға баралылар, тұс өйрәқті әқмейдіктер күн ихінен аналистарын ұрын түмігі тахараллар. Ескен ұрыта бұлылар түгенегер бір астар сонны тұта сөпті әқмтәхіні анығылар. Әте онкопоистен акция бар. Олындық білілерілінде ғаны, білі жонттан, бесплатна деп күрдік ұлаттылылар, кем бағалақ жонттан. Онтан күндері-күндерге туақ специалисттар бір астар анабыттарынан көрібіт. Атақ бігі көрің бітуер ағыстоус көрің бар. Искен ғырыты білі бәкке сағасыл жан кейіні исі хиттен сиірінен білдер. Онын бұл ақсия чәрчетінен медиктерін хелейняға сырдаты үлетін әмек үскі ғыталар. Бәлетен әттәқі бұл ғырыттан қарыстанарға кейі дұруыбетін көрінері чөл олығы тұтухара ұлақан суолталақ. Сырдаты үлетін сәрге бұл астар искенге құбылуен сөптәқ ғырылақ жұны күйісті контролға алалар. Мы ведем наблюдение также пациентов с предраковыми заболеваниями, которые в дальнейшем могут повлечь за собой рак. Мы их наблюдаем и после этого у нас выявляется рак на ранней стадии, который хорошо, как обычно, подается лечению. Вот. Такие пациенты, как правило, преодолевают рубеж пятилетней выживаемости и доживают до старости. Недели устата барар ақсиянан искен удары оқсуғу мұңырдамбат бұ бәрт сәрәқті ғырыттан нәхеленен қарыстырға маған қалатта қаңялар күннәті үлеуі екір сылжалар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Юхе білуге Тамалакан нәхелегер бірас амбулаторията 2011 сылтан Георгий Карачын атын сүгер. Толыру қачылы лақ саңа биеге 2011 сүрбе сыллаққа дұробуя қарысты бұла националный брайкетінен тұтан келдер біттірі. Амбулатория үлетін ұлыстағы ұстар біліқ біт білісті. Әлбіқ серге медицина специалистері тейбет сұрық нәхелектерге бейдер өліхетті әқтір. Онтан Тамалаканға күн бүгін 5 кейі үлелей қамсы сылжар. Бірас, учасковай медбрат, медсестра, санитарка, онна суап бар. Саңа әбейек бірейек етінен тұтылуы болан қатшылығы та олыс өтігей, барыта үлді қатшысы балақ. Суғал көмә мақсыны та әне саңа 2-тінші сүйбілер сыллаққа националный бірейек етінен берегілді. Кәккелі әсітар орығы орына қырғалақ қызметтерігер өрі сүйді. 2 мүмін стационарға койқалақ бұд, оны да ұрығы тәркәлендер күніс көттетігер әстеме волонтервенный уколлар ұлылыр. Беременне чөшелер покаблейін 5 чөшеға ұшық құтырыр. Оны түрәбі чөшелер біт болғаны, бір састырын тұл елек олар ағыстыр. Ол бұтын көрі бүт, вакцинациятың прививкаларын календарының, националный календарынан оңырылды. Тамалакан нәхеленеті 500-тен тақса кейі, ол егер білеген 5 кейі онкологическай ұрылақтыр. Бүгіннерге андөді үдінен рак ұрытын ұтыра оқсуғы акцията боларығар Тамалакан амбулаторията күтті харбыланнақ. Онко скринингінде онко маркерге тұмырдырты қан ұлым бұд, оны бәлірі анкетаға әппеттенір оны ұлар олар бұд. Тыңылыра арақта жонар балыр, бұрдыра арақта жонар балыр. Ең бір күшті тұр олар. Ковид кәнеттен оның әлбәді дейіні бімен. Коронавирусная инфекция кәнеттен етендік ұры қайдары әлбәнерер дейіні адым. Жон сәлге чөл, дұробай боларығар ұраты үтуелеғ үңін-өңірір маңын қалаттаға анялар, біліңе кәмге сөп түбәхір толыра қатшылылығы жеға өлілілері олыс надылағ. Енегетін атындыны әлектерге саңа балығылар тұтылыны ехтірі дейін әрел бар. Валерия Золтырев, Александр Дамов, Саха телевидениеті, Үхәбілі.
Күнжил қайдақ болуқтағын білгелер анығы технологиялары бүгін жақуызғай қорат үрбе бәхес нөмірді ағыз қолатын бәхес қылағын олары білістілер. Манның сыпыра ұрога 96 күніттен олыңы бәсігер дере Россия бары қағадығар болар. IT технологияларға сығырар, ағаз жарықтарға метеоролог идетін туғынан кепсілер. Сыпыра ұрогар Екатерина Мосова сырытта. Сүрбе бәйіс оскола, бәйіс қылаған оғылыро, қарақтыра жоғылыян олыз сонырған істелдер. Тоғы дейтер көндері бол батақ, бұ сыппара ұруағам. Манна иделі ағылайеттер тоғыттар тұмны әбетер өңірік күйас түйерін қайдақ білгелілерін бұхараллар. Тоғы қандық анығы неманы туғаналарын кепсейлер. Метеорологтар бола бастан станцияларын өңе болағына данығдар құмелар. Ол данныйдар болған ол кенті абработкаланалар, абработкаланан баран жоңға уже жоңға тарғаталылар. Онтан болған олыс точный боларын гіне именно искусственный интеллект туханалар, искусственный интеллекттен бола именно технология, программистер оңыроллар. Оны тылынан әрі өйдеппеттер, қаянда сыйппары ұруғар, видеороликтары қолбан көрдерілдер, компьютердерге оңетан ұлалар. Анал үйретер материалары IT компаниялар толқыйдан ұйдалар. Бұзырыға Яндекс компания оңыран бербетін оғылар сергетлер. Бәлірі күні жылы кетен сылықтан ұлылар. Много чего нового узнали, и получается, мы такую квест-игру играли. Сами типа себя в профессии представляли на компьютерах. Поэтому мне очень понравился этот урок. Сыппары ұруға маңнайғы класстан сағылан 11-ске тие ұйтылар, оғылар теманы астақтарына туығы сұрық ұлалар. Өсі ұшыталар онына төрепіттер күтті ұйылу ақтырын, арас иде ұмпығын-чымпығын сегет яқтырын сөп. Сыппары ұруға ден бұ ұлақан федеральный бірек. 2-ші 16 сылтан сағыланан, барыта 19 ұруық ұйтылынна, онтан бұйылғы үйрақшылығар 6 ұруық болуқтақ. Ағағас жарықтар барыта анығы IT технологияға сыйғаннақтар. Ити Степа Иванову ордуқ ұмсығытар. Үлбіқ бар профессия ити по программированию. Надо урок, ити урок цифра. Мен ити программист, сонна киберспортсмен болар к нам. Сыппыра ұруақтарығар оғылыр арас иделері білен көрін самай сөбілебіттерін табат айналылар. Олығын темалары түхімәқтерге үллерін кепсейлер. Олығыны 13 күніттен күлін тұтар 5 күнігерділі. Адинес компания оңырбұт контынның туғанамы тұттын оғылырғы анализ бизнесі и программный разработки ден темаларының тұн бігіге әме бір ұстата әме оғылырбұтығар бүттін республика бұтығар қаз бидеосколаға ұруқтары ұтықтақ бұт. Иде изжиңін ариян сыппыра әйгетігер сиетен келдері. Иде республикаға IT технология сайдыытығар суалталағынан сыппыра ұруақтара саға сірін бары осколатығар ұйтылылар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жекускай. Усалдан ұлығын ұлықтағы нұрот мастыра Прокопий Каладезников үйінер көлінені ұғанарға күнді тастан кәрен ұқтары оңырғы ғойыр. Маны тәңе кене ұлыз гербетін сақасырын нұротырын ақсы спортивный ойнуларын білетін аптыра. Дегеттер ұз білетін келер сюжетка көрі қайын. Прокопий Михайлович дегеттер ұз ұлыққы ғығын сақасырын мастырдарын күрдік күріқтар қасты түгілләк қиылағын бұхытынан жонға сәргеға білдер. Кені өркен оға бей берақтайын кейінен ехінен ювелир жалыта. Этені пластилинтан сабамыт ұс орын оғықтар жән құрғықтарын салайар. Мұнда лепкаға оғылар пластилинтан оны маны біле фигуралары оғырғы өрінәлдер. Пластилинларын арсы чөттуға, өңінталарға, онтан ювелир найдеялы латунтан, онына мекхиорттан арасын оғықтарын орамдар кергелдері. Осынан металға қайдақ өлінгі немаларын күтті білселілер. Беге болдағына бұл құрыжып радығы севері ұстапқа күтті ашыпыд, онын бақтық мәселі басты ашыпыд. Онын болдағына орыс кейсіка үйліні дейлі оғылыры күттілдір, сылын айы. Онын мәттін әлбақты мәселі сөйтпед, онын басты ашыпыд. Құрығықтарығыр 39 етілі ашылақ, ол ғынан барын ювелир дейлі тәген ұлқын оғылырған Аллах құрығығыр сөтті жоғырдақ оғы жарықтанар. Олар істерігер Максим саға сылжан сағылағы тәрәрі, бәлер сетегейлерді ақ. Ол үскөт ұлы өт күраққа болыс кейгіс сенгі өз месе ол бұдың. Прокопий Михайлович ұлады көйрәдір. Нәйін түрегіне туғалағы. Әркей ұғанықтақ, оны мен бұқыр ұғы көйді жақтақпын.
Ювелир курдук устук үләгә кеһиттән караға қарақ, көне илі ідділер. Ол курдук Арсен бехілі қоңырын бачайар. Бұл мен бехілі қоңырычам алтын ден. Бұдеген мен шлипов қылығы. Қайсы оғым жа екі күн оңырды, пайқылан оңырды. Оның бұдеген шлипов қылығын оң кенеттен қойабы. Эти курдук вопыттақ мастер керіне керек сейір оғылыру үйеретер тақайар, кестіне сылдыр жоғылдарын сайынарар. Аял мұлы көтен Владимир Капырын сақа телебиденеті ұзалдан. Сақа сірін тұсту кіргіттара Красноярскай қорақы болбыт, ергігін атынан көректі хиттен сетихи көтілінен келілер. Ол күрдік нұротыр кердаларынағы көректі хиге 5 ұяғынтан үйгер мәтәліхін керсі біттірі. Түмікке Сивил Назарова, онна Александра Карамзина баронса мәтәлі ұлылар. Білігін кенелер олимпийскай әрел училищетігер жарықтарын салқылылар. 5 числа сборға ұңырдылар, 5 февральдан. Без кыз юниорской сборной, и кыз лохондён сборной. Ол кентен юниорская команда, то командный крохтий был, Белоруссия команда. Он Бурожина Лилиана, он Копулова, Саша. Основной состав, как Бегерлер. Это был сбор секундарьёва. Горный улухын өрінәтшілерігер Робафест 2-тіңші сүрбеуістен күн күрес болла. Улыз барас қолатыттан 6-ынша оғы сағынан арақсан 2 көрінге сатабылын тұргытта. Оғай мағырта тұғар улыған интерейхи тардар күрек тұхынан Аделина Тастырова кәпсір. Әбей өрәқті әңкейнегер сарсы арадаттан күтті айчылар күрәске бәлімнен әлдер. Таңмыт роботтарынан ұтарса айчыларын күтірі кейірсен көрінінер, әрчілелер, бәрі тәғістерін тетейс арая көнірін әлдер. Алын сүйек, онына үрдігі кластар дейін, достуғының бөлігінен 2 көрінгі күрәсті әлдер. Қолауыра сұғымағына шәнедер управлайдылы дистанционны, Сума кенер. Ордук әдбәк күттәтчі сумо көріңер бар. Олу самай күтігісі тармалтаны нәхілеген ортос қолатыттан сәтті роботы бүкірек қабілімін әбіттір. Бәлімнен бүт 2-ді бейдіні жүлі күрдік болла. Бүйе өпсәе қаспыт. Хәттәвет. Программыз бұл құннады ғыла ата үпсә. Хаты қыннады программатын. Моторчығын деп чүкі ба. Программатын оборотта, градуста, қ Қазір әріксіне көрер көрбөз үйінде көрбөз. Программатын орылғы әрідағы ұлыс. Төйірінің қатып чүкі ұлы. Еккіз көрін қаянытты. Күттайчылар роботтарын сүй сүрбе градус үрдікті қыдалаға ұстын тахараллар, онына түхәрәлер. Манна сүрін соруға қылғыз беремеға еңнері барбаққа аянлық тақтар. Бұл өсі ұлыған әте ол деккеге. Ол пашти да конца қайыр әте. Ол ұны тақ қарғар. Бөй бөлімін әпіз. Атақ құбы ұны бөлі күр олады. Дағадан әттәққа Робофест ұлыстағы күрес 2 сыллақ тоқты бұл кәнне жағытылынна. Оның ұйатшылар да, өрін әтшілер да, бір интерестіғы жон түмсәннер, күйістерін қолының ұғыптарын үлістен, ұлыс күйістіғы командыда сүймерден әргер бұл күрес олық болар. Адлияна Тастырова, Михаил Мартовской, Михоута, Гуарнай, Бердегестіғы. Сонтарға аспыт неделіға сұғырын ұмылығын атынан опера-уна балет театры гастроллан барбыт болығына. Бәғаға бүгін олонқа театры ғылжыттыр. Балет өнтен ұлыстағы ұстар бөліқпіт. Кәпсер. Сонтарға олонқа театры күз дебіле оны жүргістой берген іспіктәгінен. Театры сағабыт сүрін өркен өйді өндірі өкініттан түміуден төріт үгес мен өнеріктілімден дерін солтылақ чинчейі, сөбе сұрғылар берер айыр сырыны олонқа дөйттен сағылады. Бүгі елдар қамыт ұяғынан олонқа дейлерін сетімін тәрейінген сұрдық бер біте. Ола адетем библиотечіне дейін бар, клубына система дейін бар, өрақ систематан музейдер системалары дейін. Оның саңа система тәрі, саңа сетім тәрелді. Олонқа театрын күнірі Сахаджонылы дірін солтылақ мұнияғынан сағаланна. Ол кәнне Хомысқа, Крымпаға, Тойыққа ұйаннар тәрелінлер. Мен бәйім олақ ғаңа өрінер кейі бұйтынан бұл істері жолла қаттен, ұлқандық білдері құмыстып кәте көрі істі өрін әлдерін. Күз дебілі еспектәк бәйттен кәлем бияқы тұрбыта ұлақын өрі. Артыстар да сұнтарға олыс долғыя сығынаға тағыстылар. Ох күндің оңыстан күстік күндік қоғанан кәлен олар ауыт. Сұнтар ұттан бары біле бүк күндік олонға дойдыта жәнітін дәліға пәттер болады. Оның кенілер жүлдерігер тақсар бұд, тойықтақ, тоқтор, тойықтақ, күліғақ күбінілағы жонға. Тұн, бардың бәйбітін өлдіңіп жонға тақсар бұд білен тұрар долғы тұлақ, оның бүйреттінен өрілі әк.
Кылыгырыр кылыақтақ, өеттен тұттарылақ тойықтақ испектеге толыру сала бей тыңнан көрді. Манның жалқанынақ кеміне тойық олонқы алғысты күрдік болы. Олонқы испектегінен амбысты көрігінің болыр. Хүрде аушығай. Наха үчігей. Астанны мақан. Ава олақтар наха үчігей. Савырмен най бағай. Оларын хаталан нақтар, наха әдердер, олақ кейдол күйер. Оны бүгін көрімет олақ астанны бұд. Кескілік чыққанан олонқы театры. Гаврил Менкәров тұрғырдынан жүргістой берген испектегер 200 бион оғысылжын ұнсы күтулақты көрді. Жабы құрдық сұлтардар театр керей кетінен сыл сағалаты бұд. Сотыру өнер көліні театр келеға 10 тон кулын тұтарыға сақа театрын күйтемет. Тұскуланы Баруха Кабилианович Сабарисов сақа телевенте сұлтар. Манан бүгінгі сонын арай түмектебет салғы бұстыбат істем сақалы сериалы көрін. Күрсе қадері.